Bonjour, je m'appelle Stéphanie Dupuis. Mon style artistique se caractérise par des paysages avec des références humaines abstraites, une fusion de coups épais de peinture avec des expérimentations de texture qui se manifestent au travers de mes créations. Over the years, my art practice has undergone a fascinating evolution. Initially, I was really interested in representing works in really bright colors, but as I delved deeper into my artistic journey, I began drawing inspiration from the natural and industrial objects around me. This evolution has shaped my current body of work, allowing me to experiment with expressing my journey with mental illness, which has become integral to my artistic journey. Dans mon exposition solo à la galerie WKP Kennedy, j'ai exploré des concepts thématiques profonds. L'idée principale était d'exprimer les liens émotifs entre l'humain et la nature et de le faire se matérialiser à travers des compositions chaotiques et mouvementées. Ces idées ont émergé de mon vouloir de captiver des expériences humaines et ont été un moyen d'exprimer des émotions rattachées à l'harmonisation avec la nature dans une période d'éco-anxiété. Ce partenariat entre la galerie WKP Kennedy et Bravoire est essentiel de mettre de l'avant les artistes francophones du nord de l'Ontario. Ceci nous permet de contribuer au paysage riche, artistique, très dynamique, qui met en évidence les différentes perspectives des artistes francophones qui contribuent au paysage artistique des arts ici dans le nord de l'Ontario. Ce partenariat entre la galerie WKP Kennedy et Bravoire est essentiel pour mettre en avant les artistes francophones contemporains dans le nord. Il offre une plateforme permettant de reconnaître et célébrer la diversité de la communauté artistique francophone, dynamique et riche. En exposant notre travail lors de cette exposition collaborative, nous contribuons à la richesse culturelle de la région, favorisant une compréhension plus profonde et une appréciation des perspectives uniques que les artistes francophones apportent au paysage artistique. This exhibition opportunity at the WKP Art Gallery has really opened a lot of doors for my artistic career. I hope to continue developing new bodies of work to exhibit throughout the north of Ontario, and I've also been invited to join the board of directors for Bravo Art as a representative for projects in Bravo Centre. I'm very much looking forward to the next steps in my artistic journey, and I'm very grateful for the WKP Art Gallery for inviting me to have an exhibition here.